Inilah peternakan burung puyuh modern di Cina. Semua dikelola dengan sistem otomatis dan efisien. Hasilnya tidak ada aspek yang sia-sia. Telur dipanen secara otomatis, laris di pasaran lokal maupun ekspor. Anak puyuh ditetaskan menggunakan inkubator bersuhu stabil, siap dijual sebagai bibit unggul. Dagingnya diolah higienis dan dikemas modern, nilai jualnya tinggi di pasar kuliner. Bahkan, alasnya didesain agar kotoran terpisah secara otomatis. Tidak dibuang, tapi diolah jadi pupuk.